Ito. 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 Ito, kaya ko to, guys. Kaya ko to. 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 Charging. Bilis na, charger. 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 Yes, bilisan mo. Aray ko. Sakit ah. Di ko na kaya, guys. Grabe. Guys, paki-subscribe naman, guys, ha. At mag-like na kayo. At mag-comment na kayo. Tayo lang, guys, ha. Massage. Di ko na kaya, guys. Grabe. Nagulit naman ako, guys. Grabe, guys. Wait lang. Anak, tara dito. Sandali lang, guys. Sige, guys. Nandito na ako. Like and subscribe if you love God.